Yeah. Catch G nga pala ng Etibac. Pasensya na sa mga rapper na hindi namin matatapakan dyan. We started with the shit, bro. Maganda na kayo ng mga payong dahil magpapaulang kami ng mga bars. Hinalit nyo yung natatagong dragon ni Cashew sa dibdib. Siguro, ito na yung oras para ilabas na to. Sam da kim da na boom, sila ba na kim da na bil. Sam da kim da na boom, kaya sila ba na kim da na kim da na bil. Sila ba na kaulaw, kaya ba na kim da na countdown. Kaya ba na kim da na kim da na kim da na Down. Dari jauh dari sana balik ke dona. Lagi besi selapin dan lagi balik ke dona bika mana. Sam da kim sila boom, kaya kim da na kim da na kim da na sila ba na kim sila ba na kim da na kim da na kim da na kim da na boom. Sam da kim da na kim sila kim sila ba na ina. Ayun sinasabi ko sa inyo eh. Ayoko sana ilabas to eh. Ang problema lang nalabas ko na. Ano talaga nagkasabay na gana bela gana chabela gana bela gana chabela babu. Get na pailo, get na pela get na peto. Get na big D. Sala bela kita bela big D. Sala bela kita sala bela kita bela big D. Oh, kada. Chiri go de tada. Get to the boat to the car. Get to the king to the cook to the car. Loses. Tingnan na kayo ni Kashi. Ayun, down, gago. Lelusis naman pala to ng Etibac. Talabalasi, talabalabong, talabalasi. Kambalagis, talabong, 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 salati, talabong, kababong, mababi, malabong, malabong. Kagalatin sa tabong, kagabong, lalabang, lalabong, lalabing, lalabing. Nahirapan ako minga. Ito, mabilis. Niletra, tumatatak sa mga bara. Nagarapan sila, malagala, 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 malamig, alam mo. Nagarapan sila, malagala, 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 malamig, alam mo. Ano? Sawa ka na ba? Di ba kinutungan mo ako sa bidyuhan? Oo. Tignan natin ngayon. Kalagaman, kalabagi, kamalago ko, malagi, kalabi. Pula na, pinaladu. Lalabog ka, pula na, pinaladu. Ha, wait lang ha. Ano? Tanda mo na ba? Ako yun, yung bata na yun. Ito pa bulong oh.